Шупашкарти Иван Яковлев проспектӗнчи ҫула юсава хупнӑран водительсен ҫавра ҫулсемпе кайма тивет. Ҫавна май Эгер бульварӗнче, Орлов, Ашмарин, Хусанкай, Кӑкшӑм урамӗсенче кунсеренех чӑрмавсем. Водительсем кӑмӑлсӑр, хӑҫанччен нушаланма тивӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ыйтӑва тӗпчерӗ. Кашни водитель, ҫуран ҫӳрекен те тӳрӗ те такӑр ҫулсене кӑмӑллать. Ҫула юсава хупсан халӑх кӑмӑлсӑрланать. Ҫавра ҫулсемпе ҫӳреме, ирсерен ӗҫе кайнӑ май е каҫхи кӳлӗм чӑрмавра ларма тивет. Шупашкар хулинчи Иван Яковлев проспектӗнчи ҫула автомашинӑсемшӗн те, троллейбуссемшӗн те хупнӑ май ҫакӑ пӗтӗмӗшле ҫул-йӗр ҫинчи лару-тӑрӑва витӗм кӳнӗ. Чылай водитель йывӑрлӑха тӳрех туйса илнӗ. Ҫул ҫинче халӗ ытларах вӑхӑт ирттермелле. Тата кану кунӗсенче хуларан ҫӑмӑл автомашинӑпа тухса кайма йывӑр. Ҫӳреме май та ҫук. Пурте ухмаха тухнах туйӑнать. Пӗрмай чӑрмавсем, май ҫук. Халь ак телей ҫак самантра ҫул уҫӑрах. Ирпе вара тӗслӗхрен унӑн сехетченех тухма та май ҫук. Кӑнтӑр поселокӗнче пурӑнакансене вара тата та йывӑртарах килет. Ҫурт картишӗсем тӗп ҫул евӗрех туйӑнаҫҫӗ. Ахаль чухне кунта пурӑнакансем шикленмесӗрех утнӑ пулсан, халӗ вара ҫӑмӑл автомашинӑсем кашни ҫеккунтрах шӑхӑрса иртсе каяҫҫӗ. Ҫӳреме май ҫук, мӑнук пӗрремӗш класра шкултан килнӗ чухне утма май ҫук. Трасса ҫинчи пекех. Хӑшӗ-пӗри ҫак лару-тӑрӑва йышӑнма вӑй-хал ҫитменрен ҫула тӗрлӗ хатӗрсемпе, хӑмапа, урапапа, бетон татӑкӗсемпе хупса хума та хӑтланнӑ. Анчах та кӑлӑхах. Иван Яковлев проспекчӗн ку лаптӑкне 2020-мӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Ун чухне кунта машинӑсем ултӑ йӗрпе ҫӳреме пултарӗҫ. Анчах та транспорт кунта маларах та кӗме пултарӗ. Строительсем халӗ коммуникацисене куҫараҫҫӗ, ытти ҫӗр ӗҫӗсене тӑваҫҫӗ. Ҫакна шӑнтиччен васкавлӑ пурнӑҫламалла. Ҫавӑнпа ҫула мӗнпур транспортшӑн хупма тивнӗ. Хӗлле кунта ӗҫсем пымӗҫ, юсав ҫуркунне тӑсӑлӗ. Анчах ун чухне ӑна лаптӑкӑн-лаптӑкӑн ҫеҫ хупӗҫ. Чӑрмавлӑ пулин те транспорт ҫӳреме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев.